Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, næst á mælendaskránni. Gjörðu svo vel, Áslaug. Takk fyrir það, kæru fundargestir. Ungir sjálfstæðismenn leggja til að setningin undir flokknum trúmál falli niður. Seinasta setningin sem hljóðar svo: öll lagasetning skal ávallt taka mið af kristnum gildum og hefðum þegar það á við. Þarna er verið að gefa í skyn að gildi annarra trúarbragða séu minna virði og lagasetning á aldrei að tengjast trúarbrögðum. Trúfrelsið er tryggt í stjórnarskránni og þingmenn flokksins okkar eru þingmenn einstaklinga en ekki trúarbragða. Þá tekur til máls Emil Örn Kristjánsson. Já, fundarstjóri, virðulega samkoma. Brynjólfur, flott, ég er alveg sammálaður. En málið er boðar 10 árum í einfaldar reglur og skýrar, enda fóru það aldrei í nefnd. Og hérna hafa kristin gildi stjórnað og laga löggjöf okkar í síðastliðin 1000 ár og rúmlega það, og ég held að það sé aldrei meiri nauðsyn en einmitt nú að hnykkja á því að kristin gildi og hefðir, já ég veit að stjórni lagasetningu hjá okkur, ekki viljum við að það fara að gilda sjæralögum afmarkaða hópa hérna það nokkuð. Fleiri hafa ekki gefið sig fram, aðrir en Ásgeir Einarsson. Mælendaskránni hefur verið lokað og hann tekur nú síðastu til máls þessi ályktunardrög. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Ágæti fundamenn, fundarstjóri. Ásgeir heiti ég, kemur frá Hafnarfirði og sit á mínum fyrsta landsfundi og held ég bara að skemmt mér ágætlega að hinga til. Og það hefði komið skemmtilega óvart hvað maður hefur ákaflega mikil áhrif þótt að maður sé að koma inn í fyrsta skipti. En ég vil hins vegar biðja ykkur að hafa eitt í huga við að afgreiðslu þessa draga sem að liggja hér fyrir. Það er með kristileg gildi, ég hvet ykkur til að styðja þá tillögum að taka það út. Ef við tókuð eftir ræðum hér Þorgerðar og vinminsans Emils hér áðan, þá útskýrðu ég aldrei hvað eru kristin gildi. En ef maður séu boðið honum 10. Ef farið í boðið 10 inn bara í smástund. Fyrsta, þú mátt ekki hafa engar aðra guði en mig. Þú skalt ekki búa til styttur eða aðra myndir af guði þínum. Þú mátt ekki take the Lord's name in vain. Ég man nú ekki vera nafn Guðs við hégóma. Og maður að muna að halda hvíldardaginn heila. Hvað kemur þetta íslenski löggjöf við? Nákvæmlega ekki neitt. Og við kíkjum á boðorð númer 6. Þú skalt ekki drífa hór. Er ríkið að fara að skipta sér af kynlífi mínu? Halló? Þetta kemur ekkert löggjöf við og ber að hafna. Og því hveti ég ykkur til stíða tillögu sem Áslaug Arna kom fram með hér áðan. Næst er breytingatillaga sem lýtur að kaflanum trúmál. Það er lína númer 184. Þar er tillaga að síðasta setningin í kaflanum falli út. Það er að segja setningin öll lagasetning skal ávallt taka mið af kristnum gildum og hefðum þegar það á við. Þeir sem eru samþykkir því að þessi setning falli út. Þeir sem eru á móti. Tillagan er felld. Síðan síðdegis í gær var líka samþykkt tillaga frá allsherjar- og menntamálanefnd landsfundar að kristin gildi skuli vera í hávegum höfð við alla lagasetningu þegar það á við. Já. Hins vegar núna rétt fyrir þennan þátt og rétt fyrir hádegisfréttir okkar í útvarpinu þá kom allsherjar- og menntamálanefnd fundarins saman og samþykkti að þetta atriði yrði tekið út.
Þannig að sú tillaga verður borin upp fyrir landsfund núna eftir hádegi. Hún verður borin upp aftur? Hún verður borin upp aftur. Menn var þetta ekki nógu lýðræðislegt þegar það var samþykkt í fyrra skiptið eða? Sumir vilja meina að það hafi ekki verið nógu margir viðstaddir, þetta hafi einhvern veginn svona runnið fram hjá fólki, það hafi verið að samþykkja margar ályktanir þarna á þessum fundi og menn hafi ekki veitt þessu nægilega mikla athygli þegar þetta rennur í gegn. Og svo ungir sjálfstæðismenn, þeir byrja á að mótmæla þessu í rauninni strax á meðan það var verið að ræða þetta og við töluðum við formann Heimdallar núna bara í hádeginu sem sagði þetta bara væri gegn stjórnarskránni, gegn trúfrelsinu og þau mótmæla þessu harðlega, þannig að það verður sennilega tekist á þetta núna eftir hádegið. Ég reikna með því með að þetta var samþykkt í gær. Málið þá tekið á dagskrá og til máls tekur höfundur setningarinnar í ályktuninni eins og hún nú, Emil Örn Kristjánsson. Gjörðu svo vel, Emil. Já, ágæti landsfundur og kæri fundarstjóri, ég þakka kærlega fyrir að fá að taka til máls og fundunum fyrir að heimila með það. Ég heiti Emil Örn Kristjánsson, ég formaður félags sjálfstæðismanna í Grafarvogi og ásamt Ólafi Hrólfssyni, formanni málfundafélagsins Óðins, flutti þá tillögu að í ályktun allsherjar- og menntamálanefndar skyldi standa öll lagasetning skal ávallt taka mið af kristnum gildum og hefðum þegar það á við. Ég fagna þeirri umræðu sem hér hefur orðið nauðsyn þess að viðhalda kristnum gildum og hefðum í samfélagi okkar. Þó að hafi sýnt sér reyndar í umræðinu núna bara síðasta sólarhringinn að sumir vita ósku lítið hver kristin gildi eru, meðan aðrir hafa notað tækifæri og reynt að snúa út úr. En það ljóst að þessum ágæta landsfundi, að loknum þessum ágæta landsfundi, að Sjálfstæðisflokkurinn flokkurinn af kristnu gilda, sem hafa mótað samfélag okkar og allt vestrænt samfélag aldaraðir. Og víst, það má sanna það. Ég líti ekki svo á að því hafi verið gefið nokkur afsláttur, né að Sjálfstæðisflokkurinn sé á einhvern veginn að beygja sig undir eða taka undir stefnu öfgafólks í borgarstjórn sem meðal annars banna Nýja testamentið í grunnskólum eða gerst borgöngumenn þeirra á nokkurn hátt, þó að hér sé lögð fram þessi tillaga sem hljóðar svo að höfðu samráði við tillöguflytjendur og í framhaldi af nefndarfundi í allsherjar- og menntamálanefnd í morgun leggur samræmingarnefnd landsfundar til að felld verði út setningin öll lagasetning skal ávallt taka mið af kristnum gildum og hefðum þegar það á við. Takk. Tillaga samræmingarnefndar sem að höfundur setningarinnar styður liggur þá fyrir til afgreiðslu og þeir sem eru samþykkir því að setningin öll lagasetning skal ávallt taka mið af kristnum gildum og hefðum þegar það á við falli út úr ályktun allsherjar- og menntamál. Gefið merki, gjörðu svo vel. Þeir sem eru á móti, hún samþykkt. Landsfundur Sjálfstæðisflokksins féll í dag frá ályktunum að öll lagasetning skuli taka mið af kristnum gildum og hefðum. Ályktunin lifði í sólarhring en hún var samþykkt í gær. Í ályktun allsherjar- og menntamálanefndar Sjálfstæðisflokksins sem samþykkt var á landsfundi í gær stóð orðrétt: öll lagasetning skal ávallt taka mið af kristnum gildum og hefðum þegar það á við. Frétt samþykkt þessarar ályktunar fékk mjög blendin viðbrögð, en það voru ekki allir ósáttir. Auðvitað vita forystumenn flokksins og þingmenn hvernig á að túlka þetta. Kristin viðhorf eru allstaðar og gilda allstaðar. Lagasetning ekkert undan þegin því. Líftími þessarar ályktunar var samt skammur. Allsherjar- og menntamálanefnd lagði fram breytingartillögu sem var samþykkt í dag og var þessi málsliður felldur út. Eftir stendur samt að endanleg ályktun lituð af kristnum gildum, en þar segir: Sjálfstæðisflokkurinn telur að kristin gildi séu þjóðinni til góðs nú sem aldrei fyrr og að hlúa beri að kirkju og trúarlífi. Finnst þér að það séu sterkir þræðir milli kirkjunar og Sjálfstæðisflokksins? Hafa alltaf verið. Það hefur líka alltaf verið uppreist hjá yngsta fólkinu í Sjálfstæðisflokknum þangað til það vex úr grasi almennilega. Þetta allt bara kunnulegt eins og þetta hefur verið síðan ég man eftir mér á þessum vettvangi.
Tillaga kristin gildi við alla lagasetningu var afturkölluð. Töluverður titringur var tillögu sem samþykkt var í gær að öll lagasetning skuli ávallt taka mið af kristnum gildum og hefðum. Tillagan mætti mikilli andstöðu í dag og svo fór að samþykkt var að fella hana út. Ég tel að það hafi ekki verið skynsamlegt að gera þá breytingu sem kom inn hér í gær og það hefur verið lögð fram tillaga að vinda ofan af því. Þú myndir styðja það? Já, ég myndi styðja það vegna þess að ég tel að þetta sé of langt gengið.